Good morning. Ngasi rules ki reading haipetang torse ko ngasi rules ki reading se group 1 group 2 ana khai so haide group 1 dana haide karma symbol la ki ngasi aduga group 2 dana karma symbol la ki haibada pe ngase ko ado sida leiriba nung mayam sida ko nung ani katang ko ani sida haide group 1 dana karma symbol no group 2 dana karma symbol no haipedi ngase ko group 1 dana chi leire ko sigi symbol ama la ko smaina haipetang yong ko sida cross to symbol am la aduga group 2 dana sigi haide symbol se n oi H man ba ma dumai tora la ko hadi group group 2 gi symbol sina ko aham ba khoi group 1 gi symbol se ko hadi group 1 gi symbol sina sida lai se khoi ko symbolize te to ise kai no ha matam se fertility gumba kai gumba dumai to ko fertility hai ba gi atra chum pregnancy gumba kai gumba dumaina su oi ko oi bu de ado nga sai ge hadi mi khudi mang heta keno to bodi yabana tane fertility means hadi aina khona gi ba aina tau gi ba thaba inkhang gumba oiraga su leina ko like pa ba do oiro ama tau ba do oiro aina khona jar riba aina tau gi ba poto ai ngon the result gumba kai gumba dumaina lakpa oina oiri ko hamba je ko ado growth ko hadi isha gi da makta ai personal growth gumba kai gumba su yamna leyo haina ju piri ko hadi growth leiba adegi hadi tawruba thaba aina na ga khona jari ba kholi ma do lemna mang da gumba oina lakpa ne ko sije hamba gi symbol sina ko ani shubha symbol ko ani shubha sina khatang control thamonga si je hai tara ko shawbo ko pado oiro ama rai thoning da ba thodo kumba thak lawna hek thoki bado ado aina hana control kumba ta horaga de adu thok ta bana nammi ko adu na hadi khara isha da control gumba kai gumba hai tara ko hadi phranglang shawbo oiro na tara action ma ta loba harasne ko mi je chawni ga de hadi ngang ni sakni ha ba je khang da ba su yawi ne he kai karam bana phaga da karam bana phaloi ge ha ba du na hadi kenom khitang khandara ga gumba mana decision gumba lobi ba ko sisina ko yi number 2 gi rules khan bangai gi oina leire ko adu se leire ko yi ngasi gi oina rules ki reading su ma'am thank you